Lasi pini neli Karbi Anglong Live Channel aphan nelitum Socheng Mondol Congress Committee amaiphu pen press meet kehangpon alamthe ke lason helo. Kedamtang news along pilo, Socheng Mondol Congress President, MLA Rupsing Teron pensi Congress ketoidun pu alamthe neliphan nangkarbok. Laso aphuthak si neli alangliphan lamklar pinangkokpo lapen alangliphan Jotson Ingti aphan abangke lake district pensi alangliphan abangke party pen expel plotlo. Jotson Ingti lapen Kathar, Jotson Kathar pen Wilson Terang, lake MCC along General Secretary lo. Alanglitum aphan kopi apotsi ka-expel alamthe ma, labangke neli pachiniponpo. Lasi lahelo neliphan MLA Rupsing Teron si Congress si toidun pu lake alanglitum neliphan ta karbok tap lapen ke MLA Rupsing Teron aphan ta karbok tap. Ahoklo, laso alam aphuthak abangke neli aphrang pen ke Congress si dolo. Congress dodet pen ke Team Karbi Anglong pu ahut neliphan BJP dun nangdap amatsi nelitum BJP nangdun ruklo. Lapen der abangke neli ningkan pho ke neli BJP along dodunlo. BJP along dodun thu pen abangke neli abangke BJP aphan neli ning dokdedet pen amatsi neli ahok Rupsing Teron along alangliphan neli chepidai dam. Neli damlo, halaso ahut ke VDC a-chairman Joysing Kro ta dolo, do, lapen Purnima Hansepi commissioner la ta do, lapen ke ako Muniram Teron commissioner ta do, neli adapsi alangliphan chepidai damlo, neli kipu dam lapu helo. Ik, neke pini pen ke BJP along ke ne nangkachekakdunlo, lasi nanglong ne nangkachepidailo. Athema sejak ba Pamra Sena lapen Hembang Hemthe korte muti abangke sudan edet kecherap nang. Seta neke pini pen ke BJP along ke nangkache-odunlo, lasi ne nangphan nangkachepidailo pu helo ne hadak alangliphan chepidai damlo. Si neliphan Rupsing Teron sitame neliphan nangkhang un-elang, ai dun nangnelang, ya seta BJP dosi nang. Amatsi neli bang kroikredetlo je neke ningkan pho along nangdodun, ta thang akam ta longle, bill seal ta longle, pon ne pu thakthak kecho-ongle pon ne kai ateng ne Congress kedovetpo. Amatsi neliphan Rupsing Teron nangpudunlo, to party le belek, dhorom le belek, jati le belek apot party ke ining keklar aling lo, chekhang un-edetlo. Pon nangdunji pute nahok party seta dodun peme tu. Jat a-party aphan sitame nangchongthui chobai keklem ri. Helo alangli neliphan nangpari dunthu. Amatsi neli pukanglo, pini pen ke neke Congress dunpo. Pu amatsi lapen det abangke neliphan, komatlo ma neliphan Congress along ako neliphan nangkedeng thu ke, pu nelitum a-vice president lo, district a-vice president Phangcho sir lo. Alanglisi Sing Teron abang alangliphan in charge nangtoilo, alanglisi neli hem neliphan Congress along ako kai ateng asonsi neliphan dengponlo, lapen neli pini an ke alangli leadership, alangli along pensi neli leadership manlo, si non pini neli Socheng Mondol Congress Committee along a-president neliphan, district a-president Sing Teron sitame neliphan peklo. Lahelo alamthe, si neli Rupsing Teron nangketoi pen le neli Congress kevang kali. Lake alanglitum kaningje si chokchelo lake. Lalo pen number hini damthulo nang. Isi abangke lahelo, Jot Ingti neliphan kopisi expel pam alamthe neliphan nangpachini. Si alangliphan ka-expel pam alamthe number one ke, number two abangke lahelo, agent aphan Bapuram Senar ahem nelitum photo, voter ID kangthum dampo. Nelitum hadak bangphli ni phrong ahut Dhaneswar Kathar bang phone nangchelolo. Koson longte nangke, nangtum ke chingvai, kopi chilong. Netum ke la MCC a-group an ke netum ke ready lo, BJP nanglu. Pulo hadak. Phone kachingki netum adim along var ni pule choholo nangji lason ke. NH penang lo ti. Ta neli halaso pu kelang. Lalo ipon. Lapen lak abangke tarik 25 ani avelo. Lapen number kethom damthupo, tarik 26 chiklo jon 4 2024. Adap abangke neliphan jot Ingti Kathar alangli neliphan Congress along nang pen ke nangchibidai-etlo. Alangli neliphan phone nangkelo ke lapu helo. Neli ke Congress along ke nangchi-odunlo, Teron asangho, amatsi neli ke BJP si dodunvetpo pulo neliphan phone nangkelo alangli. Amatsi neli pulo nelitum ke kerem aparty apot tangka ave, poisa ave. Apot nangli ha ruling along ke bang tangka do, poisa do apot sakuri bakuri kam jam ta chohang nangli nangkabidai asonthotsi neli ta nangphan nangchibidai nang. Lalo neli pulo. Si alangliphan ke halaso pensi neliphan chibidai-etlo Congress along pen ke. Lapen thudet abangke alangli bang bithulo, dak Dhaneswar Kathar a-policy abang ako nangtoi thuplotlo, cheparjan ke cheparjandun noi pusi ako dak MCC along nangvangbomlo, nangdodunbomlo. Amatsi nelitum ta ning chiruidunbom si matha. Aphi abangke kopilo, number 4 along abangke alangli MCC committee atum aphan a-group pen BJP lutrup anak pusi pinkhat thurong tanglo Dhaneswar Ronghang. La-an number 4 lo neli neplo. Lapen number 5 abang ta nangli party pen dhorom ta phlakthek nangji. Party pen hem isi ta phlakthek nangji. Party pen jati dhorom khei la ta phlakthek nangji. Seta non alangli kaningje ateng pulote lake jati dhorom angton pachingvoi saisi amut MLA si ketoidun a-Congress pu abangke alangli kaningje abangke aphu keplengple alam. Lasi neliphan ke Rupsing Teron MLA le neliphan Congress dun noi pu neliphan ketoi kali. Athe neli ke, neli methang neli ning keklar pensi aphrang neli Congress kedo amonit si, neli BJP ning dokde pusi alangliphan neli chubidai dam. Lapen keso ke-un-e pamra sena ahut pusitame, keso ke-un-e ahut abangke cherap itu nang, halaso ahut pu. Lapen neliphan tame lason nangpudunlo. Athe keso ke-un-e pamra sena abangke ilitum khei jati chipu angne cherap nang. Apu. Lapen neliphan hala MLA along, MLA pi along poisa phone pen chohang. Ahok neliphan. Athe neli halaso ta pulo, tepi ne songson akisung siksak pi, amatsi poisa 3,000 bak neli pidun tha. Ne osomar songson. Pen ke nangpipelo bo non ke, ne ke Congress pinak lo ke, pu helo. Ne ke Congress pinak ke. Congress amatsi non ke nangpipelo nangtum ke. Amatsi bang pulo ne poisa ave. Pulo ke. Poisa ave pulo, amatsi neli bang ta Congress apotsi nangpipedetlo pu amatsi neliphan bang bang son nangthanpetlo, lapen MLA pi dam mata, neli ke ek poisa ne ya ta neli ke ingthum ta ingthumde, hang ta hang, chongthum chongthumde bang ta nangpipo ta pupe poisa ave pulo neli la aning tonkoklo. Lasi alanglitum abangke non kopilo keklem atum abangke meeting sitame dak Hamren vanglo, Dhaneswar Kathar kachirung aling pulo tangte alanglitum ke party aron dam-ikpin. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan party pen expel ponplot alamthe ke lahelo lapen ke. Aphrang kevangji an sitame, jat party sitame, party doji pulote do peme nangji, jongsi dode pulote dodedet nang. Non nelitum along ke agent apoisa 2,000 anta alanglitum ke pon-etlo, sitame alangtum ke anti party si kam klem-ironglo. Sita labang ke nelitum ke bang dodedetlo, dodedetlo, nelitum kedo-an 21 polling station ke nelitum agent do-etlo, 21 polling station abangphu atum an ke nelitum non Congress si do-etlo. Si neli ahin pen ke la-ansi kejut ponkoklo. Kardom.